Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hadirin, kenapa Asyah ini namanya diangkat dan disebut-sebut oleh seluruh umat hingga ke hari ini? Sebelum saya merungkai tentang persoalan sebentar tadi, ayuh kita berbalik kepada realiti. Puan-puan, kakak-kakak, kalau diizinkan dan ditakdirkan Allah kita dapat suami yang miskin, tak berharta, jangan bersedih. Kerana Asyah ini Allah kurniakan dia suami yang kaya raya, malah raja, tapi tetap tidak bahagia. Kalau diizinkan Allah, kita dapat suami yang garang, kaki pukul, jangan kecewa. Kerana apa? Kerana Asyah ini Allah kurniakan dia suami yang membunuh orang, malah mengaku diri sebagai Tuhan. Masya Allah. Lihat, harta itu bukan pengukur. Cinta itu lebih indah kalau berlandaskan iman. Hadirin sekalian, yang pertamanya yang ingin saya angkat tentang kehebatan Asyah Sri Kandi ini. Yang pertamanya, kebijaksanaan Asyah dalam memujuk Fir'aun yang berhati keras untuk mengambil Musa alaihissalam sebagai anak angkat. Walau ketika itu semua bayi-bayi lelaki di negeri itu perlu dibunuh atas arahan Fir'aun. Menurut tafsir Ibnu Katsir, dialog Asyah bersama Fir'aun ketika memujuk. Asyah berkata, "Wahai suamiku, kita ini tak ada anak lelaki. Ayuh kita ambil bayi ini sebagai anak angkat. Kerana aku sudah mula sayang kepada bayi ini. Aku merayu, jangan dibunuh bayi ini." Kisah ini juga terakam jelas dalam surah Al-Qasas ayat 9. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Sadaqallahul azim. Jangan dibunuh bayi ini. Akan datang dia akan beri manfaat. Atau kita ambil bayi ini sebagai anak angkat. Lihat, puan-puan, betapa berhikmahnya komunikasi Asyah ini. Bijaknya dia menyusun perkataan. Malah Asyah ini bijak memujuk Fir'aun. Sehinggakan si hati keras itu berjaya dilembutkan. Dan Musa alaihissalam diambil sebagai anak angkat. Hadirin sekalian, sekarang ni lah, kalau wanita isteri ni, suami dok tegur. Suami ni tegur volume 10. Kita ni wanita dok berbalah-balah volume 20, 30. Makin lama makin naik. Kerana apa? Masya Allah, nak berbalah-balah, bergaduh-gaduh. Sehingga apa jadi? Kalaulah secara logiknya, speaker kat rumah tu pun boleh rosak hancur. Apalagi speaker telinga ni, Masya Allah, boleh rosak dan berdarah. Sebab apa? Duk cakap kuat-kuat tengking-tengking. Ayuh sama-sama kita lihat bagaimana Asyah mengajar kita bijak berkomunikasi. Keras lawannya lembut, akhirnya kekerasan akan kalah. Yang kedua yang ingin saya angkat dari Sri Kandi Asyah ini. Asyah ini pengorbanannya kepada Allah dan keimanannya kepada Allah sangat mantap. Keimanannya sangat mantap. Walaupun Fir'aun menawarkan harta yang banyak, dibinakan istana yang indah, tetapi tidak dipedulikan sama sekali. Dia tetap taat, beribadah kepada Allah Azza wa Jalla dan tidak bertaat atau beriman kepada suaminya yang mengaku Tuhan kononnya. Lihat hadirin, kita lihat lagi peristiwa. Asyah ini beribadahnya secara sembunyi-sembunyi pada peringkat awal. Ketika mana peristiwa Masyitah, tukang sikat rambut anak Fir'aun, keluarga ini dilemparkan Fir'aun ke dalam kuali yang berisi minyak yang panas. Kerana apa tuan-tuan? Kerana mengaku keimanannya kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana kisah Masyitah inilah Asyah terinspirasi untuk berhadapan dengan Fir'aun, lantas mengaku keimanannya di hadapan Fir'aun. Walau dia tahu dia bakal diseksa oleh suaminya sendiri. Puan-puan, kakak-kakak,
Kalau ada suami kita yang tak solat, yang tak taat Allah, janganlah pula sedih. Sebab apa? Sebab kita ini perlu terus berdoa. Jangan sedih tak dapat apa. Terus berdoa dan kuatkan keimanan kita kepada Allah. Sebab apa? Orang yang beriman itu tandanya bila disebut nama Allah, maka bergetarlah jiwa dan hatinya. Seperti yang terakam jelas dalam surah Anfal ayat 2. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Sadaqallahul azim. Orang yang beriman kepada Allah itu, bila disebut nama Allah, maka gementarlah hati dan jiwanya. Hadirin sekalian, Asyah ini juga, dia sanggup mengorbankan harta nyawanya untuk mempertahankan akidah kepada Allah. Asyah ini selepas memberitahu keimanannya ke depan Fir'aun, Fir'aun terus menyeksanya. Fir'aun mengikat Asyah di tempat yang tinggi, dibiarkan terkena panas matahari dan sejuk malam. Asyah berdialog kepada Fir'aun. Wahai Fir'aun, kau boleh seksa tubuh dan jasadku, tetapi kau tidak sesekali mampu mengubah keimananku kepada Allah Azza wa Jalla. Itulah kata-kata Syikandi yang sejati. Ketika mana dia tak tahan siksaan Fir'aun, Asyah menyebut perkataan Allah, Allah lantas berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi ibnili indaka baitan fil jannah. Ya Allah, binakanlah aku rumah dan singgasana indah di syurgamu. Lantas, ketika mana pedang Fir'aun menghunus di batang lehernya, tiba-tiba Asyah tersenyum bahagia. Rupa-rupanya ketika itu Allah buka hijab Asyah. Terlihatnya istana yang indah yang Allah sediakan. Ayuh kita lihat, Asyah ini dia rela memilih mati dalam keadaan terus beriman kepada Allah dari hidup dalam kekufuran. Alhamdulillah. Sekian.